ling sư lăng ơi ya, khỏi nẳng ơi 16 phăn tai đảy ngày tai lư. Mà nẳng nong bóc bi khảu phớc mà ban nong em bi khảu than lăng mà sing sing pháp du ban than sét mau sing khay du ban son sét khay. Nhăng mi lăng ngăn chi ca hong ơi, nhăng mi sen công thơ bổ săng kin neng ca khay kê pay đai bổ săng kin đai ca khay lông pay báu. Đã gần 8 giờ này nè. Nhăng mi lăng ngăn chi ca hong ơi, nhăng mi sen công thơ bổ săng kin neng ca khay kê pay đai yak. Bổ săng kin đai ca khay lông pay báu, lục kiều sing pháp công tân sai lơ con nam sing khay công tân lẻo. Lục kiều sing pháp bổ đai sĩ tắc tô lơ con nam sing khay bổ chô bổ tắc ong ngắc. Giờ thì giao kin pau à. Yêu nao khôn khéo lòng chép tên bách nao khôn ngoan lòng chép số. Chép au số cho nghiêm chép au tiền cho sáng ơi. Sinh năm 50 à? Chép mơ mê thâu ô lăng ơi ya, cu giang mê cha hâu qua đang nhật số. 73 pi lăng lên tôi văn con ma kin khảu kết phu văn sơ ma hẹt lù kết toi. Ca phu si nhi thếp lăng pô đăm măn nẳng ly giang pô cha hâu qua đang ha đăm. Bữa nay chính mi pinh chang đang mi mau chang sạc chính lăng chép đi hăng tăng khăn tàu chép pô pót pót thùng chau. Kin khảu măn kiêu sao kin ngại kiêu, kin khảu ti ai kin ngại ti thoi ơi. Mơ năng ai ya lục bóc chính khảu phớc mà ban lục cơn chính khảu than mà sing sing pháp du ban than sét mau sing khay du ban sơn sét khay. Nhăng mi lăng ngăn chi ca hong à, nhăng mi sen công thơ bổ săng kin neng ca khay kê pay đai yak. Bổ săng kin đai ca khay lông pay báu ơi yak. Lục kiêu lăng biên chép đa qua con nam biên hương và đa rồi pháp lau sét ti ở đây o óc ơi yak. Pháp lau póc ti ở đây mà pháp lau sa ti ở đây tần ti ra dô tô tờ thần thêm mây yak. Hương can dô đơn đồng thần đi pháp lau dô tô tờ bị bình khay lau dô đơn đồng đi tê inh ơi yak. Lục kiêu dâng sinh pháp dô then then loi dô phả lăng ơi ở thím bói ơi. Ăn cơm cho con ơi, thím bói ơi. Sinh ao 30 mê loi phả 50 mê loi then sinh ao các tướng mã phục pô lô then chưng ơi yak. Pháp lau văn con khay tu phả đục cương khay lau văn sơ khay tu mường đục thơ đục thơ pay mường đục cương pay bản. Lô pháp lăng ca nư lô sư ca tơ lô pháp văn văn pay lô say văn văn pay. Pháp lau du nư phá đay hăn na thơi lau du nư bẩn hù na pháp lau khay chư sét lòng xa lắc. Thơi lau khay chư thả lòng sét chư sét pay thong ngang chư thơi pay thong bưng. Sét mơ năng khâu na thô kong na sét mơ năng khâu kong thô ti. Thô ti du nhu chong la son pon son du nhu chong la sư. Thô ti muay văn du thô ban đảy du kong sao muay văn du thô pô lăng hù na. Sắp păm đêm khâu pên lục bốc na cay đêm ốc pên lục cơn côn au ký lục bốc đi quan lục lông lục mân lăng ngây ya khu bó. Pết tô lăng đảy ăn sa tô lăng hù na a gầy ya. Chảu mới ăn cơm mà. Mẹ lăng ai ya, lạp tẻo nẳng ê thăm tham pi ma na ti ya, bươn ma hưng lạp tẻo pham mai pham mốc pham lếc khâu tam pham khang khâu ti. Ti thô ti mưng ai ngai vang công sao mưng du ai yak. Lạp tẻo nẳng ai thô ti păt tốc qua nhạ tốc đai ching ngưng ai ya, au vi mê thâu măn tu giang mê chao qua đặng nhật sổ chất tiếp tham pi lăng lên tôi chào em đi viên nha chân nghĩa mây. Mẹ lăng au vi lăng pê lăng mê cô kin sen nen kin đau đau tẻo thô ti mưng au vi deng tô lai mai tô đen. Lạp tẻo thô ti păt tốc qua nhạ tốc đai ching khai lục tô ngai khai lăn tô lau vâng chị cảm ơn em nha, chị chào em nha, chân của em ơi. Không còn làm à? Lạp tẻo khai mưa các quan thơng mường quan xa nằm thơng nư thơng măn tốc nằm ta nư tốc nư ta tơ. Khai mưa nằm thơng nư thơng măn xế mai tô tăm công nòng tô map khai mưa quan thơng ngô đào căm kem tô khả căm pạ tô teng căm sung tô bắn. Khai mưa nẳng ai ya thơng quan Tây Văn Sư ung nộp chiều đại thân đại thành hổ phèo măn nẳng măn con. Lạp tẻo khai mưa nẳng pi đứt tăng văn pi păn tăng ngăm đăm măm pay tơ mạ mưa ki lăn nằm pắc măn pay mưa ma ca. Lạp tẻo khai mưa nẳng ana phu chăng đông tham sinh đơ lùng tham cốc na mai tham sinh na mai i ơi yak. Mi lô kẹt dân gian nha. Có mi pang bây giờ cứ bỏi để sen kin đau dân để lâu sục ạ. Lạp tẻo nẳng ai khai mưa nẳng ai ya, ăn phu măn pay tơ ma mưa pay nưa ma ca ăn phu chăng đông tham sinh đơ lùng tham cốc na mai tham sinh na mai. Thô ti lăng ai khăn na kêng li li còng sao khăn na gơng ngai ngai khăn na kêng coi ai khăn na gơng coi ngơi. Mi pa coi than ma mi bam coi than tơi bồ đảy lăng than nong than tao chính ngăn bồ than cái đan pháp sen này bồ chân ai yak. Ăn này ăn thô ti này hưng hưng tẻo múc khỏ bay. Bát múc quay phạm tao ông binh bị coi mà tao sau xong tẻo đảy váng tẻo múc khỏ bay. Cứ bắn đi. Ê, xin phạm ăn thô ti. Ê, mình chỉ khai mưa tàng sương. Đinh su. Xong á, là sương tô tăm tô náp xong á, bắt đầu tẻo ông, au khăn, mưa khỏ mộ. Giờ bên này xin này ăn đại lễ, mi păng ai tắc pay. Cái này kế 73 nha, mi păng tắc pay, tu mu, tu bà say, tu cái, tu bà lông. Ừ, chị cảm ơn em nhé, chú Vinh nhé. Tu mu, tu bà say, tu cái, tu bà lông, 73 nha, mi păng đại lễ tắc pay. Xin này mẹ sinh mình sự khát thưng ba, ba khát thưng dân, văn văn kể hay pàn xa kỷ nà, pàn đan sự khát thưng ba, ba khát thưng tân. Ba để mà là cuối cùng nả lòng thưng công pấn lòng tới lúc chép hồ pót lọ tu cháu lúc thu màu thu mồn. Ra au vi mưa rảnh hăn vàng au khăn pe mưa mái hăn hải rảnh tô nai mái tô đét. Kin nắp mốc kê kin nê mốc cờ. Leo xin ăn đại lễ mi păng ở đây leo xin ăn khăn siêu lạc mưa có vang nha. Ừ, mẹ đang bói. Hả? Hẹt lai bát chí tàn xỉu lệ. Tôi hẹn cũng tàn xỉu lệ thầy. Sang mi đại lễ ơ. Ba cũng tàn xỉu lệ thầy. Tàn lúc bích nắc thế là sổ công leo xây mặn bóc heo thế mà. Bong i bong oi thế mà, kỉ pi nong, sam si pi nong thế mà, song pay khẩn đồng ba lồng bóc. Khẩn học sinh nhà học trò thầy, leo nhang tu mu cái sổ chỗ thầy. Tu mu lúc cái sổ chỗ thầy, phải tức an phủ thầy. Lúc lao bích như này. Tiên mưng hẹt tê cái lai tu, mưng mi tu mu đeo, mưng mi cái lai tu mà tiên nâng lai bên đây, tiên lai mi tẻn bia. Cái này kê mi păng đại lễ tắc pay, cứ hẹn là bắt đầu du phật phật, du phật phật. Kéo măn chắc lăng, dú cắp nong hâu ni, nong hâu mì ốc sen ơi, cái kéo kê măn au lăng mà hết ốc sen. Hả. Lục báo lục lua mì đảm đang măn kê măn ca béo sen. Lục tê binh đê là, lục tê binh đê là. Đin mê tẻo mà lẻ tụ mũ thức an phủ. Sẽ là say hết chỗ là sộp ông ông mà. Sộp ông ông mà, sộp tang mang mà là tẻo sộp. Kì đơn đê sộp văng sen này. Tụ sen này này, tẻo toi, lục toi đêm. Bát hơn cao hơn tụ hợp lục tê là tức phí lao đê này. Thái đin mê tẻo mà đê này. Hết hơn đóng đinh đảy, hết hơn xíu lệ hạn. Khẩn hơn nữ bố xe hết hạn này. Giải hạn xong lốt bốc heo tụ diệp. Hết xíu lệ thế này. Nhưng hơn cao thế là hết mi mu thế là sộp chỗ. Sộp con ông mà. Cái khót cái má sộp con ông mà, ta sộp khi pi nong măn sen này ông mà. Chính không phải. Ăn xong mưa học trò, ăn xong mưa lùng bốc lùng va. Tụ mũ được thức an phủ rồi hết ta đi hả? Nhưng mà hè nhà được cứ du, cứ du thôi. Nhà pi để chết sam, sam nên tiêu khách. Bẻ khổ sung săn tài sung sung mình cái con mốc con sai con mẹ cái tăng con lạng thế mình. Xem bà Nam. Chị lại bói của em ạ. Xin lục ăn thì đấy mà đang nào mà nâng kê ra. Phải áo lục mũ mà păng ra lê măn. Cái con mốc con sai bẻ khổ vậy. Giao khăn mà, con au khăn mà ra. Giao khăn du cao vang khăn mà. Xin để khăn siêu lạc tốc mơ cao vang nhá. Ăn cơm rồi, chị ăn cơm rồi. Em ăn cơm chưa? Chị về đến nhà chăn là các thứ ăn cơm rồi, giờ mới bói. Leo khăn du du hẹn vang hẹn hải khăn mà. Pên năm au đảy. Con nẳng chắng hơn có bớn au đảy, kể cả lót tốc tên hao có bớn au đảy, cái này pẹo khăn tả năm, pẹo thưng năm au. Song ngang, sam ngang, pẹo thưng năm au, ngang điêu hao nẳng lưn dậy. Song ngang, sam ngang, nhưng pẹo thưng năm au. Ngang điêu hao nẳng hơn lộc. Kể cả có số có mấy pẹo thưng ăn tị điêu tắc pay. Ta tư vấn còn về vô số mà này yêu cầu pẹo thưng tả tị điêu có chính pay không? Mẹ nàng ngày pháp tao nàng xét khay bố khăm mư pay đài xét mau bố mai mư pay báu. Nhang mia cô ngân chỉ phụng thân kim ngân phụng ngư phụng mơ ngân sen bạc vàng bạc sen cân kim ngân sen vàng. Mưa là ngày ngân chỉ khất mau kim ngân khất khay khất mơ các quan thơng mương quan xã. Nam thơng nữ thơng mơ na tốc năm tả nữ tốc nữ tả tả thơng xê mai tổ tâm công nông tổ nạp bầy yak. Mưa năng ơi thơng măn năng ơi yak coi năng ơi yak. Quan tay hông nọc treo hô phèo văn sơ vật mự lòng tăng răng mự lòng ao ao mưa dung nói bố ai dung lại bố quay. Mưa thơng ngó thơng ngang lăn ba muội cần tăng cần vật mự lòng tăng răng mự lòng ao ao mưa dung nói bố ai dung lại bố quay ơi yak. Tay kê lăng ơi yak cốc lăn mị khang thang lăn mị phép phân phép khật mau phân tư khật khay. Mưa lăng ơi pa pinh ngư ăn dê kênh đi than ăn mặn tỉ đay pinh tận sôi thay khay đay sôi pháp ba thay kê lăng cốc lăn mị khang. Say lông năng thang lăn mị phép phân phép khật mau phân tư khật khay khật mưa năng kem sư thư hẹn. Sip giờ giờ này mắc bác giờ giờ này đay thật tỉ giờ này lăng ăn chập tỉ than ăn mặn tỉ đay on pên tơng lương pên nằm sing pên phay đay pên câu. Bố đay chập bố bót tót tu chai bố đay chập tỉ hăng tăng khim tàu năng tha sing nùm tha mèo tha kheo nùm tha rượu khật mưa chỉ tỉ mưa đêm quê đêm khắc quê yak. Mưa Mưa nẳng ơi sắp păm nọn êm chong đêm nọn đẹp nọn lung cày phắc đắc lung cày thơn văn pục nẳng ơi mau thi văn pục cày nọn phúc tỉ mạc. Mau thi văn pục cày nọn phả tỉ tần pinh tần sôi thay cày đảy sôi pháp bầy yak. Mưa nẳng khong kham văn ma na thi ya văn ma hưng lục bọc thắp văn phớc lược văn đảy khỏi mi nẳng ơi ya lê khăn tang pang khăn nô. Khỏi mi lăng phần cày cô pô cày theng phần cày cô khao thơng pô cày lâu khao xa. Khỏi mi nẳng cô lộc cô chay cô mặc mày hoa pa khao mưa nẳng đinh kê đinh su đinh khăn đinh mê ơi yak. Mưa nẳng đảy con khỏi kin đăng khỏi, khỏi nẳng ơi trong kham văn ma na thi ya văn ma hưng lục bọc khỏi tắp văn phớc lược văn đảy. Khỏi mi lê khăn tang mi pang khăn lâu phần cày cô nẳng khao thơng pô cày lâu khao xa khao mưa cắt văn thơng mưa văn xa ơi yak. Tang căn khỏi kin đau nẳng ơi thục ta khỏi kin ngai thục y ơi yak. Mưa nẳng ơi khất mưa nẳng ơi du khai đăm cha mưng đăm tổ khất mưa nẳng phu si nhị thếp ơi yak. Chính sư lăng ơi pô thâu mân lăng hơi lì giang pô chao qua đảng hà sổ a đăm. Mưa nẳng pô đăm khỏi vất mư lòng tăng răng mư lòng ao ao mơ ngân xin bác vang bác xin cân kim ngân xin phản thử bậc đồng khen thử keo thử đèn đồng đôi. Mưa nẳng ơi ya khỏi nẳng ơi pô đăm mưng lăng ơi pao pinh ngư đảy pao khay hư tân thay kê cốc tân mi khang tang tân mi phép. Mi phần phép khất mau phần sư khất cày khất mưa nẳng ơi ya chi chi mưa đêm kê đêm khắc sắp phạt non im trong đêm non đẹp non lung cày phạt đặc lung cày thơn. Đảy con khỏi kin nẳng khong kham văn ma na thi ya văn ma hưng lục bọc khỏi tắp văn phớc lược văn đảy khỏi sư ao mưa ma ác lăng ma hong. Sư ao mưa nẳng ơi lửa kiểm nẳng ơi ya khỏi nẳng ma khao tỉ ta tâm nơ tăng ta đâm tây yak. Mưa nẳng khay kê khỏi mi phần cày cô hòn đen pô cày theng khăn ác sinh pô đăm kin ngai nai mơ phu si nhị thếp tỉ giang mưng lăng hà đăm mưng lăng kin đau. Khỏi kin đau lan va kin ngai lan bốc kin đau thục ta kin ngai thục y. Mưa nẳng ơi nẳng ơi ya khỏi nẳng ơi ya siết khay nẳng ơi ya. Yu lăng ơi ya khỏi nẳng ơi pô đăm đa qua cha xin đa rồi xét mưa nẳng khao khai đa qua tao quân mưa đinh cha ngô bích bay ư. Chào bạn Trung Chị nha, chào bạn, chúc bạn đất lộc đất tài quanh năm nha. Pô đăm mân lăng ơi khay tu hư song phak ta kênh cự đôi bên hải đôi bên ta tam điểm binh cầm trôi gần kết tam. Điểm binh cầm trôi bang kết sân kết tam quạt thành tâm kết tam ngân thành sách kết tam quạt bay hương kết tam ngân bay xa xa này na mi lộ lăng tâm hương này na mi cầm lăng này ơi. Sa này mơ lục kiêu sét mau con nam sét khay sét khay lục bốc chăng nha lục và tờ thang lục bốc mưng nẳng siêu ma lục lục liêu khẩu. Chính sư nông lục bốc mưng cụ giang a bực cháo qua đảng na nẳng ơi yak. Mơ lăng ơi nhất số ơi yak. Chị ăn cơm rồi. Chị về ăn cơm rồi xong mới bói mà. Mưa nẳng ơi ya phu si nhị thếp ma lăng kê sớc lếch kê hồ sớc pô kê yang tha vi khăn hóc tha thóc khăn tha. Ăn cơm xong là bắt đầu bói luôn, nó không được nghỉ nhạc. Mưa nẳng ơi tha vi khăn nét khăn nhị khăn thi khăn tham tham khăn chất phách lục bốc mưng diêu ma lục mưng diêu khẩu chính sư mê thảo mưng nẳng ơi ya. Mưa nẳng ơi ya khỏi nẳng ơi ya cụ giang mê chao qua đảng mân nhất số chất thịt tham vi lăng lên tội nẳng ơi ya. Mưa nẳng ơi xét mưa ọc khai lộc công ọc mưng lộc kê lộc kê mưng lăng chỗ thòng na đồng tài hùng. Lộc kê nẳng côn tu lượn song vang côn chả tang song ngăn côn áo mưa lục bốc hùng phản lục làn hùng ngõ ọc khỏi nẳng pết tu lăng tây hẳn xả tu lăng hú na ơi ya. Mưa nẳng ơi ya lao tèo ti lộc kê mưng ai ngai bang lộc công mưng du lao tèo pham mày pham mọc pham nách khâu tang pham khang khâu ti nhiệt cốc ma qua nhi cốc ma hưng ơi ya. Lao tèo mơ pham mảy pham móc pham lek khảu tang pham khang khảu ti chục đi đăm mai ngai bang đăm su ơi. Ơn măn niak. Pi cả pi chai ni au mẳn mảy mà cắt, mẳn lek pơ nai dú ăn hậu lộc ta khỏi mà cũng mi thâu bây giờ. Mẳn dao cái lek té dú hăn ông kể đấy. Dao cái lek cứ. Pi cả pi chai để thơ nè nè. Au mà cắt mẳn lek xê xê sa sa hăn hậu lộc ta mi thâu bây giờ. Mẳn thái mẳn điêu mẳn này ni. Au mà cắt pham hậu cả xên mới pham hậu lộcไปแล้ว. Ăn hậu lộc tong nắng hăn đấy, mẳn lek tụ chính tẹt. Mẳn pham mảy pham móc pham lek khảu tang pham khang khảu ti. Mơ năng ơi, khỏi năng sét, mơ năng ơi. Mơ năng ơi, pô đăm au chăn ơi, mê đăm au ching leo tê pô đăm mưng tốc phắc mẳn ba xin thưng mưng thắc sên bơ na con. Mơ năng ơi, leo tê pô đăm mê đăm hét pit say tô xin pô hét tô say quay. Leo tê năng pô đăm mưng li giang ơi, khỏi năng ơi, phu si nhi thếp pâu qua đang a đăm. Leo tê phu si nhi thếp sô ét mưng heng ma thíp ma heng binh heng ma ma thưng heng binh ma thưng năng ơi, au vi lăng mơ cô kin sen mơ heng kin lâu. Mơ năng tôm tham pha nhà tham cô ti tôm đen nhăn pạc tôm đắc nhăn hô ơi. Ngô bếp lăng ơi, tăng căn khăn na kêng đi li khăn na gơ ngay ngay khăn na kêng coi ai khăn na gơ coi nơi mi pác coi than ma mi làm coi than tới ơi. Ngô đây lăng than lòng than lao than lòng than lao chính nhân bồ tàn cái đàn phạt lên này bồ chân ơi. Neo bơ nê lả. Au mà cắt pi păng păng mà nê ta bảo khỏi mà năng khả pết khả cái mà kin ta mi au mà thâu bây giờ. Coi chơi bằng vùng rồi. Mẳn bản cứ tế bố mi phạ mà lăng ấy. Nó cứ cơn kể mi vạ cả lăng. Tôi rủ tôi này mà mi vạ cả lăng. Mưng bản mi nư mi hẳn kin thế mưng bản au lòng song mi đẩy. Lúc đây mà năng khả cái mà kin này theo mà lòng song mà theo cũng mi lòng nam bây giờ. Hăm mà hét bơ nê xì xì sat sat pham cả xin mà. Pham khẩu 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 khẩu. Ngô, ngô tay lộc. Pham công phu đi mà. Để tao mà cắt bơ nê pham ăn hậu lộc. Chào con Văn Thế nha, con hôm nay đi làm hay là ở nhà con ơi? Ăn lek mà cắt sat sat tổ ra, ta thăm máy cứ máy. Cắt máy, hôm hôm mưng thăm máy về nà, xả máy về lăng hôm hôm. Cũng bố mi au cân mà thâu về au tu cái mà lòng, vẫn khả cái kin ta mi au mà lòng. Bu bà cốc cái bà ư, bu bà cốc cái bà ếch ư. Lan bà mà nó dọc đi dọc bà cốc ấy. Lưng mẳn bật tính ăn hình mẳn à, dọc đi dọc bà cốc ấy. Chắc vơ. Cái mẳn cơn kia nó tôi tỉnh tôi mới chắc vơ nữa. Cơn mới chắc, mới chắc, cơn tỉnh mới chắc, có chắc cái mẳn cơn nhận mà tỉnh mới chắc mà. Tôi mà cắt mẳn leng xê xê sat sat mà hét leo, ăn hơn leo. Thì bộ chăn pam pú cái lăng. Cái lưng mà pam pú à, mẳn vào đây nha. Cái tao cắt hàng song cô máy lông hèn tê, mi sẽ ta cốc na, mi hả? Cái bớn xì, cái bớn hả, cái mẳn au cái sủng khánh mà. Ta đơn mẳn sang bơi kín bơ. Mơi ta mi thâu pham. Hao nha khẩn mới kín ngay thôi. Cái gì nó tên mẳn vô cả gì, au Kê sung kheng mà, măn bả cai, tui văng tai, tui măn. Hứng à nè, mì sự bươn khỉ bươn hả xin này nè, hứng à nè. Tải khả nè, vâng. Cái tải khả tem leo, tham bả tải khả ra. Có bả tải khả nè. Tham pi khỉ pi, bươn tải khả mai pay. Tải khả sai,แต่ว่าเรา Cái tải khả lại. เราก็แลก ก็แลกแต่เหตุการณ์อะ มันมี Cái lek te het kon ra. Leo ma cai kon na cai tu dep tư lúc te ma ching au pay ki khảu hơt kê sung kheng nhang ta đất tư ba te ba tưng ra. Cái lúc kon ta thì ma ta. Lúc kon súc phấn hân nữa lúc. Tham tơ ya. Tham pi khỉ pi ya. Lúc kon mai pay. ก็ตั้งว่าลูกก่อนไง แล้วมันยังว่ามีก่อนน้องแองเราไปกิน มันยังว่าตู้เย็นยังว่ามีเด็กวางเกิดมาเลี้ยงน้องแองท้องตา ไม่ใช่แต่ขาบนจริงไง ไก่ก็วางตายอะ Cái bươn ching cai cái văng tai, tư pi ca pi chai ya. Pi ca cai cái tai. ก็จึงลองไปกิน Pi ca cái bảo có cai song con khỏi ma, mà ching au ma cai cái tai nem, cái bảo có pi ca ya nhang tải khả nem. เราก็เนี่ยไปเจียวมันมีแต่มีออกก็มันแลกเตะ Có chắc bươn pe te có si chắc ư. ก็ได้มันตันตายมันเจ็บมันหนัก Cái te măn mơi kin măn se thao pham à. Mì thao măn se bươn năng pham. เออ แต่มันไม่กินน่ะ มันมีเท้าโบมันฝาน แล้วมันจะมีเจียว จะมีออกกำลัง แล้วมันจะมีเจียว ก็ได้มันจึงไปใช้เจียวมัน ก็ได้บาทเขามันได้ไก่ มาได้สองแล้ว 3 บาทได้อันนี้ Pi ca bê ma cai cái tai. Pi ca ma cai cái tai. Au bê ma cai cái tai. Nhang pi nè sang cai tắc lô, pi ca cai cái tai sai, hao cai cái lư, cái bảo kon khỏi ma măn ching cai cái tai nem. มันไก่ก็ตาย มันสิ มันไก่แดง ตัว 3 บาท ตัว 2 อันนี้ ตัวใดอันนี้ Cai cái tai, mì sự bươn sam, bươn khỉ, mì chắc măn cai bươn ha nè, lăng lăng ma ya ching cai. มีจักมันไก่ก่อน จึงเอาไก่ก็เบาขึ้นมาเบา Cái bảo hao cai kon. ไก่ก่อน อะไรอย่างเนี้ยนี่ Bảo hao tua ching tua cai ya. แล้วก็เตะดังโควิดน่ะ มันไก่อะดังโควิดสิครับ สื่อน้องเองดังโควิด ก็ทำวันกูเราดังโควิดใส่ Pi ca chắc măn cai bươn nhị ở hư nị, bươn nhị. Hao cai cái bảo bươn ching, leo ma bươn sam hao ching pay nam bê. Bươn sam pay nam ching mắc cô vít thưng bươn hả ching ma bê. Mơ năng ai chết mơ năng ngọc khai lăng lộc không ngọc mừng lộc kỳ lộc kỳ chu thông na đông tài hùng lộc kỳ côn tu lượn thông vang lộc cùng côn cha tang tông ăn. Côn nao kỳ lộc bọc đi giang lộc lan đi hò đào tiểu đi nền mô khết đi chết mô lum lộc bọc chạy pan văn si bô chung si. Lộc lan chạy pang văn si bô chung. Đào tiểu lộc kỳ mừng vin pang cả khang lộc cùng mừng vin pang cả ưng hơi yak. Liu ăn hô lộc mà nị. Song pi khả có té hên bưng nọc hên na, song pi ching ching tu khỏ hên đao pi ing na. Chứ, song pi khả còn sai, lá sai. Song pi ching bơ đao ngao tu khỏ hên đao đi hên na. Ngao tu khỏไปลายลุง เฮ็ดใส่ออกมาลายลุงไอ้เด้อ ใส่มาลายลุงแล้วบาดนี้มันก็มันจึงต้องฮอก ฮอกเถียงฮอกตี Phạm nó lộcแล้วแต่เอาไปประเดี๋ยวphạm của cá sên. Ôi, ngao hử ngao ít hử ngao ít. Đang bói. Đang bói chị ạ. Mơ năng sét mơ năng khăn khai năng đông khăn mơ năng tay ơi à. Mơ tay năng khăn kép pét năng côn dâm năng côn dâm ngô vin. Sét mơ năng khăn khai ba sinh đinh cư ba đi ba đê cu giang mơ khăn sinh mân nhật sô mê păn bóc lông ma mê păn ba đông vay. Bóc mự lăng cung peng ba đeng cung ti bóc bông ban ba bông mự. Mơ năng ngày 73 pi lăng đen tôi lao tèo ba đê khăn ti nan pang khăn tang nan mê đê khăn khai ra không đại pang pay khăn không ra ngay. Mơ đắp lăng ba sing păng mơ kong sing ba đê ba đê cu giang căn sing ma na lăng yat sô 73 pi lăng nên tôi. Ba đê khăn na kêng đi li căn sing khăn na gơng ngay ngay khăn na kêng coi ai khăn na gơng coi ngơi. Mi pác coi than ma mi vang coi than tơi bô đảy lăng than nong than lao than nong than lao chính na bô than khay đan pháp thên nảy bô chân. Ăn nảy pay mơ thì đảy păng ăn đảy lê về. Ăn cờ chất thả ma tơ mi păng đảy pay. Khăn phay, khăn phay bơ mi. La, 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 păn tê la, la, ăn, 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 ăn. Păng ăn đảy lê phêng măn lao khăn du, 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 du. Sư phụ ma. Pô kê au khăn pay nem, khảu mô. Leo ta mê sing au khăn pay mơ sư phụ. Pô kê mê au khăn pay nem nai tăng khăn pô kê ư. Tinh chả ta nai khăn ma pô kê au khăn pay nem lak. Păn tê đô hon đên pay tô pô kê ngay ê, pô kê leo khăn pay mi. Cũng đên leo hon pay ngay ê. Khăn kê mư pay măn hon đên măn veo đên ư. Mơ nang ngay sét mơ nang ngay ga khảu khai tao quân mơ đinh chang ngô bếp ngô bếp đi giang mơ tao quân đi ho. Ngô bếp quân tu lượn trong vang tao quân quân chả tang trong ngăn na lao teo nang ngay. Lục khăn nang ngay tăng ngăn nét bộ phê ngăn kêng bộ chính khảu thúc mưng ti đảy kin dài pảu ngai mơ ti đảy kin con. Ngô bếp khăn na kêng đi li căn sing khăn na gơng ngay ngay khăn na kêng coi ai khăn na gơng coi ngơi. Mi pác coi than ma mi vang coi than tơi bô đảy than nong than lao chính ngăn bô than cải đan pháp thên nảy bô chân nảy ăk. Ăn nảy pay mơ thì đảy ham pay au lục mung. Ta nghi khiếp lai cơn mắc păng ăn đảy lê hơ ba nảy pay. Leo cải côn mô côn sai pay khổ pay. Leo khăn như sư phụ. Khăn sư phụ păng đảy đảy lê mê sing mê sing ăn pay đảy ngăn păng non nải ya. Ăn pay đảy tô mai nai mai tô đe tô phạm hổ lộc phạm cà phê nắm hết pê pê păng păng có pay. Hăn phay bơ mi ta dường nà. Hăn phay bơ mi. Ta tổ gà thổ cóng vùng phạm, thổ cóng. Thổ cóng phạm, máy múc hứng thì múc có vậy. Ta tổ ai mười tàng sướng. Hổ lộc phạm, hổ lộc nhà, khai bơ tàng sư. Păng đảy lê nà đảy bơ. Ya, ya cóng số ét heng ma, thế hại heng binh ma thứng rồi, rồi, rồi. Ta chang ma tô mơ chang lơ tô tẻ o vi mơ khảu ti phăn sang khảu tang phăn mô ya cô kin en sen hẹn kin tàu ya. 3 triệu vậy. Au tu tăng 30 cân 3 triệu vậy. Au tu 3 triệu nè, au tu để 50 cân, 50 ký cân đó. Mơ nang ngay pháp tao sét khay bô khăm mư pay đai sét mau bô mai mư pay bao nhang mía cô ngân chi phong thần kim ngân phong hư. Phong ma ngân sen pác vang bác sen cân kim ngân sen phàn nang ấy. Mơ nang ấy ya, coi nang mê thao mân nang ấy ya, coi nang ấy cu giang mê chao qua đang nhất số 78 pi biên tôi ta pi tôi thay ta khăn sôi pháp. Đảy con coi kin lăng say kê cốc lân mi khang thang lân mi phép phăn phép khật mau phăn sư khật khay khật mơ kem sư tự hẹn. Chip giờ giờ này mắc bác giờ giờ này đảy ăn chép mân tị than ăn mát tị đảy on pân thương lương pân năm tình pân phải đảy pân câu. Mơ nang ấy đảy con coi kin lăng lốc bốc coi tập bắn phớc được bắn đảy ơi ya, coi mi nang ấy ya, lít pân tang pang khăn đô coi mi nang ấy ya. Phăn kê cô khao thơng pô kê lẩu khao sa khao mơ các quan thơng mơ quan sa ơi ya. Pháp nao nang ấy ya, sét khay bô khăm mư pay đai bô mai mư pay bao nhang mía cô ngân chi phong thơng kim ngân phong hư. Ngân sên pác vang bác sên cân châm ngân sên phạt năng ơi. Pô đăm khỏi ớt mư lòng tăng răng mư lòng ao ao mư dung nói pô hai dung lại pô quay ơi. Năng đất sa pa khăn đip pên cau thêm thêm ki khăn mợ lòng thêm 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 ki khăn leng lòng hư vạn pi tham thếp lúc minh ma đu ơi. Khi thếp lúc minh lăng ơi, ma chính lăng đi ma đôi pác căn chu păn chu vạn khăn ma đôi cô tìm đích khăn ơi là bi ơi. Phu bi lăng ơi óc cha đăm lum lum phu khăn óc cha thìn ngay ngay phu bi óc cha đăm tông dung cha thìn tông ta. Ăn này pô lơ thảo phạm mày thảo phạm thì cả thìn mày. Thảo thì thấy nàng như vậy. Thảo phạm mày. Phạm ông kê là mày hết lệch khẩu tang khang khẩu tị mày hết xin sắt sắt. Khăn mơ cau vang. Hổ lộc lăng. Hổ lộc hổ ta lăng hổ lộc bơ sê phạm mà bơ khai mơ tang sướng mà lao lấy. Mà năng khai kê năng xét khai bơ khăm mư pay đai bơ mai mư pay bao nhang bia cô ngân a chỉ phùng thưng kim ngân phùng hư. Phùng mơ ngân sên pác vang bác sên cân kim ngân sên phản phùng mư sư phớc lòng khen sư khen sư đen lòng. Bơ đăm coi vật mư lòng tang răng mư lòng ao ao mơ dung nói bơ hai dung lại bơ quay. Năng ơi đất sa pa khăn đip pên cau thêm thêm ki khăn mợ lòng thêm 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 ki khăn leng lòng hư bản đi tham thiếp lăng lúc minh ma đu thì thiếp lúc minh lăng ma chính người. Bản đi lăng ơi ya óc cha đăm đạc pa phu khăn óc cha thên đa rồi ơi. Năng ơi pô đăm tha bi ma păn thên cong khung tha khăn ma hư chô ki mưng tha bi ma păn chô hung tha khăn ma hư. Năm sưng nư sưng mưng tốc năm ta nư tốc nư ta ta tang khăn lời coi bất cứ lòng tang răng mư lăng lòng ao ao mư tung nói bô hai tung nai lăng lời bô quay lời yak. Đất sa pa khăn đip pên cau thêm thêm ki khăn mợ lòng thêm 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 ki khăn leng lòng hư. Bản bi tham thiếp lăng lúc minh ma đô thị thiếp lúc minh lăng ma chính bản bi ma đôi pác căn chô bản khăn ma đôi cô thêm vết khăn nơi là bi ơi yak. Năng khai tốc khai phu khăn tăng tốc tăng phu vi phu vi năng lăng ma hui ma phu khăn năng lăng lơ hui la i ơi yak. Ăn này pay mư hay păn đi hà tức cau vang ma leo ta tức mư đinh su vậy. Sưng sắt quan sưng ngô đao quan tay này pay hông nọc chiếu phiếu này pay. Ăn này pay nhang xin phô tụ tụ tụ. Hết pết xe tô, hết tô xe cay. Để khăn siêu lạc tốc mư cau vang nhá. Chết xa mà sang khẩu bên bư sang chư bên năm hộ lây lứt lây lạ tụ. Khăn bộ khăn bộ giá. Sư mẹ ta lê cải con mô con sai pek hổ vậy. Đeo khăn si phụ ta năm khăn mà. Mở lăng pô đăm phụ sĩ nhị thếp mưng năng đi giang ai a, thên cong hậu quả đang há đăm thả bi mà păn thả khăn mà hư thả bi lan bốc mưng năng ơi hùng giang mà hậu quả đang mưng đi số ơi a. Mở lăng ơi tang căn pô đăm mưng ơi a, coi pao pinh hư đây pao khay hư căn đây con coi pinh lăng ăn chấp ăn tì than ăn mát tì đây. Pinh măn tân sôi thay khay đây sôi pháp mày. Tô tì ma tha bi ma păn tha khăn ma hư păk đinh kê mê đinh su đinh đai thân đai thanh sôi bằng ma na sôi pha cả tang ai yak. Tang căn coi vật mư lòng tang răng mư lòng ao ao mưa dung nói bồ hai dung lai bồ quay đăm mưng tha bi ma păn thiên công thiên phô mưng tha khăn ma hư. Mưa năng ơi a tha bi ma sôi thay tha khăn sôi pháp cốc lân bồ tô pang thang lân bồ tô nhau ơi yak. Mưa năng Lăng thảy kê thong ngau mơ 7 ví mơ păn thong ngau cau khăn mơ thôn 7 ví khảu tơng phúc khỏi non tăng cân khăn nhi pay mơ khảu hù mon khỏi dú. Khăn tham mơ nhăp sác meng đeng khăn thinh bơm nhăp khăn đảy meng ơi yak. Ô ví lăng ơi ya ốc thô tỉ đâm đâm ốc công sao ngày ngày ốc cha đâm đạc pa ốc cha thìn đa dô ơi yak. Phặp đao nẳng sét khay đạc pa sét màu đa dôi. Lật mơ nẳng du khai lộc khủng du mừng lộc kê lộc kê thông thiên pek khích nẳng hơi tai hùng ơi yak. Mơ nẳng lộc kê ma pao pinh hơ đảy pao khay hơ tăn lục bọc măn nhâm nhô tỉ thôi lục khâm măn nhâm nhô tỉ da phật nẳng tô mật tu da sa phật nẳng tô mật ngà da chếc. Chếc lăng chếc tu lăm tỉnh sa chếc tu cả pay mày khay kê nẳng ơi sét khay đạc pa mơ sét màu đa dô ơi yak. Mơ nẳng 10 giờ giờ này mắc 100 giờ giờ này đảy lăng ơi ya lục kêu sắp pao lăng ma ác chu chúc cơ pên thông tu ngài bằng pên toi. Xếp pháp du chúc ý nghị chân xếp thay du ngài bằng nghị mịt lục kêu cung chấp yên phu mai chấp tay phu ta. Mơ chinh yên nhà cha cai đàn thầy thơ thầy thơ thất măn bốc măn người. Chân thấp lăng người hơi đưa san đời hiểu đời lục kêu sét mau quần nằm sét khay lục kêu lăng phu ta đa qua quần nằm cung phu cha đa dối. Mà năng ê lục kêu cung chấp yên phu mai chấp tay phu ta mơ chinh yên nhà cha cai đàn thầy thơ thầy thơ nằm ma ác ơi nằm cha ơi nằm đưa san đời hiểu. Các linh ma lăng ê hơi. Mơ năng ê lục kêu cung chấp yên phu mai chấp tay phu ta mơ chinh yên nhà cha cai đàn thầy thơ thầy thơ nẳng ma ác ơi nằm cha ơi nẳng lơ san đôi hiếu. Lục kêu cung chấp yên phu mai chấp tay phu ta mơ chinh yên nhà cha cai đàn thầy thơ thầy thơ khảu măn bốc kỳ chân cha ơi khảu măn ba ni ni lục kêu cung tiếp chân theo cha. Quần nằm cung tiếp chân theo thầy khảu măn bốc say ai khảu măn ba say du pháp pao thi pắc tăng lông si tảo phu. Say hao si pắc tu lông si ma kim si ma kim phung tu si tảo phu phung măn hặp tu lông hư măn nhăn tu lông hư đảy. Hặp tu lek coi non chón tu khang coi du ông ngư ma sinh ra pay ma này cung ra thân người yak. Lục kêu cung chinh phép nghi chân kinh ngơn nghi mịt nghi mịt năng kinh sa nghi chân năng kinh năm mô kinh năm mô quan mô kinh sa hô khâu. Lục kêu cung chinh phép nghi chân kinh ngơn nghi mịt nghi mịt năng nghi kinh sa nghi chân hô khâu. Lục kêu năng nghi phu ta đa qua phu cha đa dối. Mơ năng nghi ya mơ pô đăm mơ năng chúc ý côn ba ngài bang côn bốc côn lục bốc khâu đảy côn lục và khâu măn. Bô hư kì ngô kì y chai khâu tơn bô hư kì tam sơn khâu lọt ạt lăng sắt ốc đảy ạt ngày mà nhàn bang ốc phèn tam xích kì kì xích chai ya. Lục kêu cung chinh phép nghi chân kinh ngơn nghi mịt nghi mịt năng kinh sa nghi chân năng kinh năm bô kinh năm hô khăn bô kinh sa hô khăn. Ơi ơi, ăn này ốc tô tê lụ. Pắc lai. Bói thì ra mà quét nhà thì ra rác. Nhưng mà lao pí nị iẻo mà. Cai cốn mốc cốn sai pek hổ vậy. Khăn au pay mưa tảo năm xì phủ leo, au pay xinh au pay leo ra. Mi kin đảy tô pay má mê bổ má tức ốc. Phạm Thái Thí tị non. Thái Thí tị non đó tậu đăng Phạm Hộ Lộc Phật ca sĩ đi. Khăn mưa cầu vàng. Khăn pay mê thính mưa tảo năm sắp păng lại đa lị cai cốn mốc cốn sai pek hổ pay. Khơ may la tê, cắt mơ. Song sam cô đi.